se ven de gato, güey, por eso se ve. Mira, yo quiero hacerle A ver, déjame ver los ojos de gato. No, yo quiero hacerle miau. Miau. Güey, ¿cuánta droga? A ver, Espera. ¿cuánta droga? ¿Cuánta droga? Cheva, esa me la chacalea. ¿Cuánta droga? Droga. Ándale, güey. Son robados. Dice eso, güey. Pinche pobre está bien drogado, güey. Pinche Facundo, güey. El güey es el pinche indito, güey. Ah, sí, güey. Ah, ¿qué le dieron? No, te pongo un celular. ¡Son robados! Ah, se cagado. Cuando le hice un transeúnte una vez, güey. Choverguín. Ay, no pasa. Ah, vale, virgen, ya. A ver quién tiene mi hermoso cabello, güey. Ay, peinadillo. Ay, ¿Quién? Ah. Me veo bien diabólica. Ya, pinche, dice tus palabras obscenas. Ahora, ¿quién me echa su puerta? ¡Hola! Ándale, güey, está bien abierto, güey. Otra vez esa grabación, güey, al chile. Otra vez. Cuando yo bailé, no. ¿Lo que más hay? No. Ya, en serio, deja dormir y deja de Esto de dónde es la pinche la Sí. Puta la hinca de pene, tío. Ay, hijo. Güey, eso de que esta pinche pelea de béisbol, güey. Güey, ¿de dónde es, güey? Esa pinche pelea, güey. Fue ver. ¿Cuál dijo, güey? Espérate, puta madre. Va a ser que te cojan el pinche bono esta. Para valer madre. Ay, bueno. Ah, mi Juanete, idiota. Aguanta. Aguanta. ¿Por dónde vives, Samuel? ¿Qué estación es esa, Baez? Mírala. Aguanta. ¿Y ya, Julio? Ya, güey, ya no me hablaste mucho, ¿no? Vale, ma. Apaga la luz, güey. Aguanta, güey. Aguanta, ya voy a acomodar. Mírate, güey. ¿Quién me está pisando mi comida? Oh, pinche bonito. Madre. Me está jodiendo la madre. Échale. Ay, chido, sí me voy a tapar. ¿Por qué?